Feria quarta cuarta, infraabdominem septimum decimum per annum. Salvete sum Nelson Medina ordinis predicatorum. De quis lexio Sancti Evangeli secundum Mateum. In illo tempore dixit Iesus turbis. Simile est regnum celorum, tesauro absconditu in agro, quem cui invenit homo abscondit, et pregaudio Ilius vadit et vendit universa que habet et emit agrum illum. Iterum, simile est regnum celorum homini negociatori, querenti bonas margaritas. Inventa autem una preciosa margarita, avid, et vendidit omnia que avid, et emit eam. Verbum Domini. En aquel tiempo dijo Jesús a la gente, El reino de los cielos se parece a un tesoro escondido en el campo. El que lo encuentra lo vuelve a esconder y lleno de alegría va a vender todo lo que tiene y compra el campo. El reino de los cielos se parece también a un comerciante en perlas finas que al encontrar una de gran valor se va a vender todo lo que tiene y la compra. Palabra del Señor. Χωμόια στην χε των ουρανών, θέσαυρό και κρυμμένο εν το αγρό, χον χε άνθρωπος, έκρυψεν, καί απότες χαράς αυτού, χυπάγει καί πολλαί πάντα χωσα έχει, καί αγοράτσει των αγρών εκείνων. Πάλιν χωμόια στην χε των ουρανών, ανθρώπο, εμπόρο, τσετούν τί καλούς μαργαρίτας, heuron de hena polytimon margariten apeldon peperaken panta hosa eigen kai egorasen auton ho logos tou kyriou dominus bobiscum benedicat vos omnipotens deus pater et filius et spiritus sanctus amen benedicamus domino deo gracias